Pamiarsa, silih tunggil ibu rumah tangga saking Desa Sudaji Buleleng ngolah kertas bekas dados kerajinan mangda prasida ngasilang jinah. Hasil produk kerajinan sane malakar saking kertas inucap prasida kaadol kantos ka dura negara. Luh Rusmiati, mayusa 43 warsa, keraba Banjar Dinas Ceblong, Desa Sudaji, Kecamatan Sawan, prasida ngolah luu kertas sane sampun nenten kaanggen, dados kerajinan sane prasida ngasilang jinah. Antuk kawagedan sane kadruenang ipun, kertas bekas sakadi kertas koran miwah kertas HVS sane sampun nenten kaanggen kauwah dados kerajinan tas, keranjang, tatakan gelas, kalung, bokor, kursi miwah meja. Selanturnyane, asil kerajinan inucap raris kaicen label Gegaen Lima. Produk hasil kerajinan tangan Rusmiati puniki mapangarga ngawit saking 5.000 rupiah kantos 200.000 rupiah. Anut saking akehnyane kertas sane kaanggen tur mewehnyane. Rusmiati ngawewehin, ipun kedaut ngaryanin kerajinan tangan inucap daweg warsa 2017 sane sampun lintang. Ritatkala punika, ipun nyingakin akehnyane koran sane nenten kaanggen ring umah semetonipun. Raris medal sarin pikayun ipun, selanturnyane sayan nelebang tur mlajahang indik ngaryanin kerajinan saking kertas nglintangin media sosial YouTube. Kerajinan ya, itu awalnya. Terus ada dulu awal-awal sekali tuh, ini kan dari koran, banyak koran yang numpuk di rumah saudara gitu kan, daripada dia dibuang atau menuh-menuhin gudangnya gitu. Habis itu cobalah saya minta gitu, iseng-iseng saya cari-cari di YouTube apa sih yang bisa dibuat dari koran gitu awalnya sekali. Kalau kertas dulu belum, awalnya memang koran semua saya pakai gitu. Akhirnya ya coba iseng buat, jadi gitu. Terus tak tanyain ke saudara, kalau kayak buat gini kira-kira laku dijual nggak ya gitu. Awalnya dia yang suruh coba buatin bokor kayak gitu. Akhirnya saya coba-coba buat dan memang awalnya memang dia yang beli dulu kayak gitu. Nanging, kawentenan usaha Rusmiati taler keni wesanan pandemi. Sadurungnyane kerajinan kertas bekas kalimbakang kantos ring makatah homestay ring wewidangan Singaraja, nanging sangkaning tamiu sepi, rauh mangkin wantah kalimbakang nglintangin media sosial. Komang Yuda, Bali TV.